হেল্ল' আজিৰ ভিডিঅ'টোত আমি জেন আইৰেৰ বিষয়ে আলোচনা কৰিব গৈ আছোঁ। এই নভেলটো সম্পূৰ্ণৰূপে আজি আলোচনা কৰা হ'ব। যিমান পাৰোঁ ডিটেইলছ আলোচনা কৰিব চেষ্টা কৰিম। ভিডিঅ'টো অকণমান দীঘলীয়া হ'ব পাৰে। জাষ্ট ৰখি চাব যদি অকণমান অসুবিধা হয়। চ' জেন আইৰে character overview. Jane Eyre is the heroine of the narrator of the novel. So Jane Eyre হৈছে আসল প্ৰটেগনিষ্টটো। এই নভেলটোৰ মুখ্য চৰিত্ৰটো হৈছে জেন আইৰে। তেওঁৱে হৈছে হিৰোইনটো। ঠিক আছে, হিৰোইন মানে হৈছে অভিনেত্ৰী। অভিনেত্ৰীটো কোন আছে নভেলখনত? জেন আইৰে আছে। চ' তেওঁ এটা ইণ্টেলিজেণ্ট, তেওঁ মানে বহুত ইণ্টেলিজেণ্ট। এনেকৈ বোবা নহয় মানে পুৰা উস্তাদ এণ্ড পেশ্যনেট এণ্ড ইণ্ডিপেণ্ডেণ্ট ৱমেন আৰু ইণ্ডিপেণ্ডেণ্ট ৱমেন এণ্ড হোম হোজ লাইফ ইজ কোৱেষ্ট আইডেণ্টিটি লাভছ এণ্ড চেল্ফ ৰেচপেক্ট। অ'কে, চ' তেওঁ বহুত বুদ্ধিমান এগৰাকী ছোৱালী বুলি ক'ব পাৰে। ঠিক আছে, মেজৰ ট্ৰেইটছ কি আছে? ইণ্ডিপেণ্ডেন্স। Jane consistently refuses defendants against Mr. Reed, against Brocklehurst, against Rochester, against Stephen. চ' এইবিলাকৰ বিষয়ে তেওঁ এগেইনষ্টত যাব লগা হৈছিলে আৰু ইয়াৰ কাৰণো আছে, আমি গম পাম লাহে লাহে কিয় মিষ্টাৰ ৰিডৰ এগেইনষ্টত যাব লগা হৈছিলে, কিয় এগেইনষ্ট ব্ৰকলেহাৰ্ছৰ লগত হ'ব লগা হৈছিলে, এগেইনষ্ট কিয় ৰচেষ্টাৰৰ লগত হ'ব লগা হৈছিলে, চব গম পাই থাকিম। Moral strength. She follows her conscience even when it causes suffering. Intelligence. Education becomes her means of self-improvement. And a passion, although emotions and passions that learn self-control. ঠিক আছে, তেওঁ নিজে চেল্ফ কণ্ট্ৰল কৰিব পাৰে মানুহটো। কোনে পাৰে? জেন আইৰে। আৰু বহুত ইণ্টেলিজেণ্ট আৰু মৰেলি যিটো নৈতিকভাৱে তেওঁৰ ষ্ট্ৰেংো আছে। নৈতিকভাৱেও ভাল, বুদ্ধিমত্তাও আছে আৰু পেশ্যনেটো হয়, চেল্ফ কণ্ট্ৰলো হয়। চৰা ষ্টেজ এণ্ড গ্ৰ'থ, গেটছ হেডছ, লাৰ্ণছ এণ্ড ৰেজিষ্টেঞ্চ। গেটছ হেডছটো জেগাৰ নাম হয়। ঠিক আছে, গেটছ হেডছ, লউড এণ্ড টনফিল্ড, মোৰ হাউচ এণ্ড দ্য পাৰ্ডিন, সেই সকলোবিলাক জেগাৰ নাম হয়। তেতিয়া কি হৈছিলে? ইয়াৰ লাঞ্চ মানে শিকিছিলে, এণ্ড লউডৰ কি হয়? লাঞ্চ ডিচিপ্লিনত শিকিছিলে, এণ্ড দ্য টৰ্ণফিল্ডৰ কি হয়? লাঞ্চ লাভটো তেওঁ কেনেকৈ শিকিলে সেইটো বস্তুটো টৰ্ণফিল্ডত শিকিলে বস্তুটো। ঠিক আছে, এণ্ড দ্য মোৰ হাউচ লাঞ্চ দ্য চেল্ফ ৰিলিয়েঞ্চ, নিজক কেনেকৈ চেল্ফ ৰিলিয়েঞ্চ কৰিব সেইটো মোৰ হাউচত শিকিলে। তাৰপিছত পাৰ্ডিনত কি শিকিলে? এচিভছ ফুলফিলমেণ্ট কেনেদৰে এচিভ কৰিব সেই বিষয়ে শিকিলে। এতিয়া গুৰুত্বটো চাব যাওঁ, জেন অষ্টেন ইজ আৰ্লি ফেমিনিষ্ট হিৰইন হু ইনজেষ্ট আপন। তেওঁক এটা ফেমিনিষ্ট অভিনেত্ৰী হিচাপে অলছ' নভেলত মানে দেখুওৱা হৈছে। এতিয়া যদি সেইবিলাক কেনেকৈ বুলি ক'লে চাওঁ, ইকুৱেলিটি, তেওঁৰ যিটো ইকুৱেলিটি আৰু তেওঁৰ যিটো ইণ্ডিপেণ্ডেঞ্চ। অ'কে, ইণ্ডিপেণ্ডেঞ্চ মানে কি আৰু তেওঁৰ যিটো ক্ষমতা। ঠিক আছে, এণ্ড দ্য চেল্ফ ৰেচপেক্ট আৰু তেওঁৰ আত্মসন্মান। অ'কে, এতিয়া এডৱাৰ্ড ৰচেষ্টাৰ নেক্সট কেৰেক্টাৰ আমি চাম। এতিয়া জেনৰ কেৰেক্টাৰটো চালোঁ কেনেকুৱা আছিলে। ঠিক আছে, নাও এতিয়া আমি চাম এডৱাৰ্ড ৰচেষ্টাৰ মানুহটো কেনেকুৱা আছিলে। এডৱাৰ্ড ৰচেষ্টাৰ ইজ দ্য মাষ্টাৰ অফ টৰ্ণফিল্ড হলৰ মাষ্টাৰ কোন? এডৱাৰ্ড ৰচেষ্টাৰ। এণ্ড জেন লাভ ইণ্টাৰেষ্ট, আৰু জেনক তেওঁ ভাল পাইছিলে। ঠিক আছে, জেনক কোনে ভাল পাইছিলে? এডৱাৰ্ড ৰচেষ্টাৰে। চ' আইডেণ্টিফাইজ হিম এজ এ ক্লাছিক গথিক হিৰ'। কাক গথিক হিৰ' হিচাপে আইডেণ্টিফাই কৰিছে? এডৱাৰ্ড ৰচেষ্টাৰক। ঠিক আছে, মেজৰ ট্ৰেইটছ, মিষ্ট্ৰি ৱাৰ, হি হাইডছ মেনি ছিক্ৰেটছ। কোনে ছিক্ৰেট হাইডছ কৰিছিলে? এডৱাৰ্ড ৰচেষ্টাৰ। ঠিক আছে,
চ' সেইকাৰণে তেওঁক বাইৰনিক হিৰ' বুলিও কোৱা হয়, কাৰণ তেওঁ বহুত চিক্ৰেট লুকুৱাই ৰাখিছিলে জেনৰ পৰা, ঠিক আছে। চ' হাইডছ মেনি চিক্ৰেটছ এণ্ড পেছনেট ইম'চনছ আৰ ইণ্টেন্স, intelligent, recognizes Jen is exceptional character, imperfect, unlike traditional heroes. Rochester has flaws. Rochester is Gothic hero. So, যোনবিলাকৰ কাৰণে আমি ইয়াক এজ এ গথিক হিৰ' হিচাপে কনচিডাৰ কৰিব পাৰোঁ, সেইকেইটা আমি চাওঁ। তেনেহ'লে ডাৰ্ক কেৰেক্টাৰিষ্টিক্স, ডাৰ্ক এপিয়াৰেঞ্চ, মানে এপিয়াৰেঞ্চ ভাৰ্চেছ ৰিয়েলিটি, দ্য ট্ৰাভেল ফাষ্ট, মানে পিছৰ কথাবিলাক ভাবি নিজে নিজে কিবা হ'ল নেকি, কিবা হ'ব নেকি, বা কিবা হ'লেহেঁতেন নেকি এনেকৈ ভাবি থাকে। এণ্ড চেক্ৰেট মেৰেজ, আৰু চেক্ৰেট অ'পেনলি মানে মেৰেজ নহয়, গোপনীয়ভাৱে বিয়া পাতে। ইম'চনেল ইণ্টেনচিটি এণ্ড দ্য আইচলেটেড এক্সিষ্টেঞ্চ। চ' কেনেধৰণে আইচলেটত তেওঁ নিজকে নিজে এক্সিষ্ট কৰিছে, সেইটোৰ ওপৰত ভিত্তি কৰি ইয়াক গথিক হিৰ' হিচাপে ধৰিব পাৰি, ঠিক আছে, আৰু বাইৰনিক হিৰ' হিচাপে ধৰি ল'ব পাৰি। চ' যদি কেৰেক্টাৰ ডেভেলপমেণ্টটো চাওঁ, এডৱাৰ্ড ৰচেষ্টাৰ প্ৰাউড মানে পূৰা গৌৰৱ অনুভৱ কৰে, এণ্ড চেক্ৰেট কিবা কিবি লুকুৱাই ৰাখে, কাকো নকয়, এণ্ড মেনিপুলেটিভ, কণ্ট্ৰল কৰিব বিচাৰে, ঠিক আছে। চ' ইজ ইট ক্লিয়াৰ এবাউট হিৰ কেৰেক্টাৰ? এণ্ড অলছ' হি লাভ ইণ্টাৰেষ্ট উইথ জেন, অ'কে। আফটাৰ টৰ্ণফিলত যেতিয়া পায়াৰ হৈছিলে ন, সেই যেতিয়া মানে ষ্টৰিত গম পাম, এতিয়া জাষ্ট কেৰেক্টাৰটো পঢ়ি আছোঁ, সেই মানে পায়াৰ চায়াৰ আমি একো গম পোৱা নাই। যেতিয়া টৰ্ণফিলত পায়াৰ হৈছিলে, তাৰপিছত তেওঁ হাম্বুল হ'লগৈ, অনেষ্ট হ'লগৈ, এণ্ড স্পিৰিচুৱেলি মানে আধ্যাত্মিকভাৱে ট্ৰেন্সফৰ্ম হ'লগৈ। আগত বেয়া আছিলে যদি এতিয়া অকণমান ভাল হৈছে আৰু, লাইক ডেট। ইয়াৰ যদি গুৰুত্বটো চাওঁ, দিছ PDF argues that the Rochester is suffering and leads to the growth, and only transformation can enter the equal marriage with Jen. চ' তেওঁ এতিয়া ছাফাৰিং লিডছ টু গ্ৰ'থ, মৰেলি গ্ৰ'থ হৈছে, মৰেলি মানে তেওঁ উঠিছে আৰু এতিয়া, মৰেলি পায়ো ধৰিছে কথাবিলাক, আৰু জেনক বিয়া পাতিব বিচাৰিছে। চ' নাও কাম টু দ্য 3 নম্বৰ কেৰেক্টাৰটো আমি এতিয়া চাব গৈছোঁ। 3 নম্বৰ কেৰেক্টাৰটো হৈছে এছ.টি. জোন ৰিভাৰ। চ' এছ.টি. জোন ৰিভাৰটো ৰচেষ্টাৰৰ বিপৰীতে যায়, চ' ইয়াত এছ.টি. জনক নিজৰ যিটো কৰ্তব্য পালন কৰা, সেইটোৰ ওপৰত দেখুওৱা হৈছে এছ.টি. জন ৰিভাৰৰ কেৰেক্টাৰটো। চ' এছ.টি. জন ৰিভাৰে ছাপ্ৰেছ পাৰ্চনেল ডিজায়াৰ্ছ, ঠিক আছে, চেল্ফ কণ্ট্ৰল, নিজক কণ্ট্ৰল কৰিব পাৰে, এণ্ড ৰিলিজিয়াছ জিল, মিছনেৰী ৱৰ্ক বিকাম এজ এ লাইফ ইজ পাৰপ'জ, ডিচিপ্লিন এ ভেলুজ ডিউটি, এণ্ড এভ'ভ ইম'চনেল coldness. Unlike Rochester, he lacks of warmth. S.T. John is full, passion, duty, emotions, reason, love, obligation, fire and ice. Okay, because ইয়াত কি কৈছে, S.T. John মানুহটো মানে ইমান কিবা নহয়, তেওঁ মানে যদি ৰচেষ্টাৰক তুলনা কৰি চাওঁ অকণমান ভাল, ঠিক আছে, আৰু ইম'চন, মানে এনেকৈ বেছি এক্সাইটেড হৈ আৱেগিক হৈ ঘূৰি নুফুৰে। চ' তেওঁ মানে একদম ঠাণ্ডা মানুহ আৰু ভালকৈ চায়, ঠিক আছে। চ' যিয়ে নহওক, এতিয়া এইটো নভেলটো আমি জাষ্ট 3টা কেৰেক্টাৰ মেইন ডিছকাছ কৰিলোঁ, ঠিক আছে। বিকজ মানে যদি সকলোকেইটা কেৰেক্টাৰ A to Z মাইনৰৰ পৰা মেজৰলৈ ডিছকাছ কৰে, বহুত দীঘলীয়া ভিডিঅ' হৈ যাব। সেইকাৰণে অনলি নম্বৰ 1 জেন, নম্বৰ 2 ৰচেষ্টাৰ, নম্বৰ 3 জন এছ.টি. ৰিভাৰ, ঠিক আছে। এতিয়া স্কিপ কৰা হৈছে বাকী কেৰেক্টাৰবিলাক। এতিয়া আমি ক্ৰিটিকেল এপ্ৰ'চটো চাওঁ। ক্ৰিটিকেল এপ্ৰ'চ কি আছে? মাৰ্কছিছ এপ্ৰ'চ। আমি মানে মাৰ্ক্সবাদীৰ পৰা, মাৰ্ক্সৰ দৃষ্টিভংগীৰ পৰা কেনেকৈ চাওঁ সেই নভেলটোক। চ' Marxist essay examine the class and economic power within the novel. চ' মাৰ্ক্সবাদীৰ ফালৰ পৰা যদি পৰীক্ষা কৰি চাব যায়, শ্ৰেণী আৰু অৰ্থনৈতিক ক্ষমতা ওপৰত কেনেদৰে নভেলটো ভিত্তি কৰি লিখিছে, কেনেদৰে সোমাইছে, ছ'চিয়েল ক্লাছ,
social class, সামাজিক শ্ৰেণী. Jane experienced the oppression because he is the lacks wealth. Example the gets heads, low governance and position. ইয়াত দেখুৱাইছে যে জেন নামৰ যিটো অভিনেত্ৰীটোৱে কেনেধৰণে ভুগিব লগা হৈছিলে, কাৰণ তেওঁ এজনী যে নামী দামী পৰিয়ালৰ মানুহ নাছিলে, ঠিক আছে, তেওঁ দৰিদ্ৰ পৰিয়ালৰ পৰা আছিলে, সেইকাৰণে তেওঁৰ সম্পত্তি নাছিলে, টকা পইচা নাছিলে. চ' সেইটোৱে বুজাব বিচাৰিছে মাৰ্ক্সবাদী দৃষ্টিভংগীৰ ফালৰ পৰা. এতিয়া নবেলৰ এক্সাম্পল মতে গভাৰ্নেন্স ষ্টেটাছ, দ্য গভাৰ্নেন্স occupies the difficult social position, above servants, below upper class. Okay, so the গভাৰ্নেন্সৰ ফালৰ পৰা চাব গ'লে বহুত কঠিন পজিশ্যন, above servants, below the upper class. আপাৰ ক্লাছৰ তলৰ মানুহ হয় যেনে, সেইকাৰণে. চ' দ্য ইকনমিক ডেভেলপমেণ্টৰ পৰা আমি যদি চাব যাওঁ ইণ্ডিপেণ্ডেঞ্চ, ইট ইজ প্ৰি জেন ফ্ৰম ডিপেণ্ডেঞ্চ, ইট এলাউজ ইকুৱেলিটি উইথ ৰচেষ্টাৰ. চ' Marxist conclusion, the novelist criticizes the equality of the shows how economic power shapes human relationship. কেনেধৰণে টকা পইচাৰ বা অৰ্থনীতিৰ দ্বাৰা শক্তি আৰু মানুহৰ যিটো সামাজিক সামঞ্জস্য সেইটো কেনেধৰণে বজাই ৰাখিব পাৰে ইয়াৰ ওপৰত উল্লেখ কৰা হৈছে, ঠিক আছে. এতিয়া জাংগিয়ান দৃষ্টিকোণৰ পৰা চাইছে নভেলটোক. জাংগিয়ান essay focuses on the psychology and the unconscious mind, ঠিক আছে. জাংগিয়ানটো কি ফ'কাছ কৰে? চাইক'লজি আৰু আনকনচিয়াছ, মানে কনচিয়াছ নহয়, কি হ'ব কি নহ'ব আগতে জানি নলয়. ইটছ টোটেলি আনকনচিয়াছ এবাউট হাৰ লাইফ. ইণ্ডিভিজুৱেল, according to Jung means Carl Jung, okay, unconscious becomes being only into language. That statement also by Carl Jung, okay. এতিয়া Carl Jungৰ মতে individuals must integrate different parts of themselves to achieve wholeness. চ' মানে according to Jungৰ মতে যিটো ব্যক্তিগত integrate different parts of themselves and achieve wholeness. Jane's journey follows this process. Brontë Mason as shadow. The PDF highlights the Brontë as Jane's shadow. Brontë represents anger, passion, and rebellion. Okay. So Jane must learn to acknowledge and control. So সপোন, dreams কেনেকৈ আছে? Dreams reveal Jane's unconscious fears and desires, ঠিক আছে. Final integration. At the novelist and Jane achieves to psychological completeness. Jungian conclusion, the novel can be read Jane's journey toward the self-realization and psychological wholeness. So ই যেনেকৈ ছাৰ্ভাইভ কৰিলে ইয়াৰ ওপৰত কেনেধৰণে তাৰ মাইণ্ডত চাইক'লজিকেল ইম্পেক্ট পৰিছে আৰু তাক কেনেধৰণে ৰিপ্ৰেজেণ্ট কৰিছে বাৰ্টা মেছনে থ্ৰু হাৰ কেৰেক্টাৰৰ যোগেদি সেইকেইটা দেখুৱাইছে, ঠিক আছে. এতিয়া চাম পোষ্ট কলনিয়েল দৃষ্টিভংগীৰ ফালৰ পৰা. পোষ্ট কলনিয়েল উপনিৱেশিকতাবাদ, if I'm not wrong. So main idea, the post-colonial essay examines, post-colonialot examine কৰে যে colonialism and British Empire. Brontë Mason, Brontë comes from the Jamaica. Okay, Brontë comes from Jamaica to এটা কাউন্ট্ৰি, এটা দেশৰ নাম হয়, ব্ৰিটিছ কলনি, okay, ব্ৰিটিছৰ কলনি হয়. Her presence links the novel of the colonial history. Brontë Masonও এটা ইম্পৰ্টেণ্ট কেৰেক্টাৰ হয়, বাট আমি এতিয়া ডিছকাছ কৰা নাই বাৰু আগত. Wealth and empire,
Rochester pursued partly defense upon colonial connection. The novel indirectly reflects British imperial system. ঠিক আছে, সেইটো হৈ গ'ল। এতিয়া আমি চাম দ্য কালচাৰেল অৰ্ডাৰনেছ। ঠিক আছে, চ' কালচাৰেল অৰ্ডাৰনেছ কেনেকৈ আছে? বাৰ্টা is often portrayed different or other post-colonial critics questions this representation. Critical question. The essay asks, how does the novel treat the people of the colonial background? Post-colonial conclusions say that the novel reveals the tensions between Victorian Britain and its colonies. Otherness means you can say, suppose like that, A and B. Okay. Suppose like that, মই এতিয়া উদাহৰণ হিচাপে কৈছোঁ অদাৰনেছটোৰ ওপৰত ভিত্তি কৰি। Suppose like that, মই এতিয়া ছান ডাইগো কলেজত পঢ়ি আছোঁ। এতিয়া মই ফুৰিব গৈছোঁ ছান ফ্ৰান্সিস্কো স্কুলত, কলেজত। কিন্তু সেই কলেজত মোক মানে বেলেগ দৃষ্টিভংগীৰে চাইছে আৰু টোটেলি মোক মানে ডমিনেট আউটকাষ্ট কৰি দিছে তাৰ পৰা, মানে বেলেগ দৃষ্টিকোণেৰে চাইছে। এইটোকে কয় অদাৰনেছ। চিম্পুল ভাষাত কৈছোঁ মানে এনেকৈ। চ' এতিয়া আমি যাম ৰিভিউ ছেকশ্যন অফ দ্য চামাৰী। So the plot structure, that is the gets has operation red room. Okay, gets head to যিটো জেগাটো ছেটিং হৈছিলে তাত অপাৰেশ্যন হৈছিলে জেন আইৰেক এণ্ড দ্য ৰেড ৰুমত ভৰ্তি কৰি ৰাখিছিলে। এণ্ড দ্য লউডত কি হ'ল, এডুকেশ্যন পালে, হেলেন বাৰ্ণছক লগ পালে, এণ্ড দ্য ব্ৰকলে হাৰ্টছক লগ পালে। টৰ্ণফিল্ডত কি হ'ল, ইয়াৰ ৰচেষ্টাৰক লগ পালে, মিস্ত্ৰী হ'ল, মিস্ত্ৰীক এণ্ড লগ পালে, এণ্ড বাৰ্টা মেছনক লগ পালে। মোৰ হাউচত কি হ'ল, ইনহেৰিটেঞ্চ হ'ল, ৰিভাৰ্ছ ফেমিলি, এনাষ্টিজন। পাৰ্ডেনত কি হ'ল, ৰিউনিয়ন এজ ৱেল এজ মেৰেজ উইথ মিষ্টাৰ ৰচেষ্টাৰ এণ্ড ফুলফিল। চ' দ্য most important theme, the quest for identity, female independence, love versus autonomy and the social class, religion, morality, education, Gothic mystery and the equal marriage, self-respect. Okay, so এইটো আৰু এবাৰ ৰিভিজন কৰি দিছোঁ। জেন আইৰে ফেমিনিষ্ট হিৰোইন, ইণ্ডিপেণ্ডেণ্ট এণ্ড মৰেলি ষ্ট্ৰং, ৰচেষ্টাৰ গথিক হিৰো, and the Byronic hero and the passionate and redemption through suffering and very emotional. Estion the duty কৰা মানুহ, আৰু অভাৰ ইমোশ্যন হয়। ৰিলিজিয়াছ আইডিয়েলিষ্ট তাৰ আছে। মাৰ্কছিষ্ট ৰিডিং, ক্লাছ কনফ্লিক্ট, ইকনমিক ইণ্ডিপেণ্ডেঞ্চ এণ্ড দ্য জাংয়ান ৰিডিং, বাৰ্টা ইজ দ্য জেনিছ চেৰ' এণ্ড দ্য চেল্ফ ৰিয়েলাইজেশ্যন। ঠিক আছে। এণ্ড পষ্ট কলনিয়েল ৰিডিং, বাৰ্টা এণ্ড জামাইকা, and the colonial connection, and novel types, Bildung romance, Gothic novel, proto-feminist novel, and a social critic. So the final message of the novel, the achieves love, independence, equality, family and spiritual fulfillment without sacrificing identity. So now come to the chapter number 1. Okay, here is the chapter number 1. Now let's start to read the novel of this chapter by summary. এতিয়া আমি চেপ্টাৰ চামাৰী চাই যাম। ঠিক আছে, চেপ্টাৰ 1ত কি আছে, দ্য নভেল অপেনছ এট গেটছ হেড হল। নভেলটো গেটছ হেড হলত অপেন হয় আৰু তেতিয়া জেন আইৰে 10 বছৰ বয়স আছিল আৰু তেওঁৰ আণ্টৰ সৈতে মিষ্ট্ৰেছ ৰিড আৰু কুজিন জন, এলিজা এণ্ড জৰ্জিনা তেওঁলোকে আছিল আৰু তেওঁৰ লগত তেওঁ আছিল 10 বছৰ বয়সত গেটছ হলত। ঠিক আছে, জেনক তেওঁৰ পৰিয়ালৰ পৰা বাহিৰ কৰি দিয়া হৈছিল আৰু তেওঁক কোনো ধৰণৰ আৰামদায়ক বস্তু দিয়া নাছিল আৰু তেওঁ অকলে পঢ়ি আছিল।
কাৰণ তেওঁক জন এলিজা জৰ্জিয়ান সিহঁতৰ লগত নাছিল জন ৰিড discovers her reading and attacks her and he reminds Jane that she is poor and dependent upon his mother's charity. After John throws a book at her, Jane fights back. Okay. So ইয়াত এতিয়া কনফিউজন হৈ যাব কাৰণ বহুত কেৰেক্টাৰ ওলাই আছে এতিয়া জনো আহিলে জনটো বি ইহঁতৰ কুজিনৰ সম্পৰ্কীয় এজন ল'ৰা হয় সি তেওঁ কিতাপ পঢ়ে আৰু এনেকৈ ঘূৰি ফুৰে attacks her and after John throws book her Janice fights back. Mr. Reed punishes Jane and by locking her in the red room. So এনেকুৱা সময়তে মানে ঝগড়া হৈ যায় আৰু সেইটো কি আছিলে জন আৰু জেনৰ লগত ঝগড়া হৈ যায় এনেই মানে জেনক দেখিব মন নহয় প্লাছ এনেকুৱা হৈ যোৱাৰ কাৰণে তেওঁক ৰেড ৰুমত ভৰ্তি কৰি লকআপ কৰা হয় মিষ্টাৰ শ্ৰীৰে ঠিক আছে সেইটো ফাৰ্ষ্ট চেপ্টাৰটোৰ চামাৰী এইটো চামাৰীটো বহুত দীঘল কিন্তু ইয়াত অকণমান কোৱা হৈছে কমেণ্টটো যদি আমি চাওঁ কি মন্তব্য আগবঢ়ায় চ' ইয়াত কি দেখুৱায় যে এজন ছোৱালীক যে এনেধৰণে ঘৰত চাব মন নাই দেখিব মন নাই কাৰণ তেওঁ অকলশৰীয়া চ' সেইকাৰণে তেওঁক এনেদৰে একদম মানে পৰিয়ালৰ পৰা বাহিৰ কৰি দিয়া হৈছিলে আৰু অকণমান মানে কাজিয়াটো যে এনেকুৱা ধৰণৰ শাস্তি দিছে 10 বছৰীয়া ছোৱালীজনীক ৰেড ৰুমত লকআপ কৰিছে সেইটো কথাটো ভাবিবলগীয়া চ' ছ'চিয়েল এক্সক্লুজনত কি হয় Jane is treated as an outsider because she is orphan she is no wealth আৰু তেওঁৰ কোনো ধৰণৰ পাৱাৰ নাই কোনো ধৰণৰ পাৱাৰ নাই so unlike ideal Victorian child Jane refuses passive submission her resistance becomes a defining characteristic throughout the novel so theme Jane oppressive justice versus oppressive সেইটো দেখুৱাইছে চেপ্টাৰ 1ত টেমটো দেখুৱাইছে যে জাষ্টিছ ভাৰ্চেছ অপ্ৰেছিভ ঠিক আছে এতিয়া চেপ্টাৰ 2 আৰু 3টো চাওঁ কি আছে ৰেড ৰুমত যিহেতু ভৰ্তি কৰিছিলে ইয়াত কি ধৰণে এক্সপিৰিয়েঞ্চ পালে জেনে সেইটো এতিয়া ক'ব চেপ্টাৰ 2 আৰু 3 she is imprisoned in the red room where Uncle Reed died এইটো ৰেড ৰুমত আংকুল ৰিডে মৰিছিলে সেইটো ৰেড ৰুমতে ইয়াক লকআপ কৰি থোৱা হৈছে চ' সেইটো ৰুমটো বহুত ভয় লগা চ' ভাবি চোৱাচোন বে এইটো ৰুমত যে ইয়াক ৰাখিছে 10 বছৰীয়া ছোৱালীজনীক অৱস্থা কেনেকুৱা হ'ব পাৰে সেইফালে আকৌ তাৰ আংকুল তাত মৰিছিলে saying her uncle is ghost and becomes an hysterical and eventually she faints কেনেধৰণে তাৰ আংকুলৰ মানে আত্মাটো তেওঁক ডিষ্টাৰ্ব কৰিছিলে সেইটো ৰুমত সেইটো বিষয়ে কৈছে when she recovers Mr. Lloyd so itu মই ভালকৈ ক'ব নাজানিম নামটো and the apothecary visits her he recognizes that Jane's unhappiness comes from emotional neglect rather than physical illness ঠিক আছে so he suggests that sending her to school when Mr. Lloyd is apothecary মানে হৈছে যোনবিলাকে ফাৰ্মাচীৰ দৰৱ ঔষধ বেচে সেইটো এপথেকাৰী বুলি কৈছিলে ডিউৰিং ডেট মানে সেইটো সময়ত সেইটো ইংৰাজী ভাষাত ব্যৱহাৰ কৰা হৈছিলে so he recognizes that Jane's unhappiness and from emotional neglect rather than physical illness so ইয়াত দেখুৱাইছে যে চিম্বল অফ দ্য ৰেড ৰুম ইটছ ভেৰি মানে ৰেড ৰুমটো প্ৰতীক হিচাপে ব্যৱহাৰ কৰা হৈছে এজ এন isolation and psychological imprisonment and social impression ঠিক আছে and it becomes a powerful symbol of suffering then experienced throughout the childhood and gothic element so imagery যদি চাওঁ darkness and fear and supernatural atmosphere at that particular room the novel elements continue throughout the novel Mr.
Leowitt's importance. Mr. Leowitt is the first adult who listens to sympathetically to Jane, and he represents the comprehension of understanding of the world and otherwise hostile to her. মানে অনলি মিষ্টাৰ লয়াৰে বুজি পাইছে এজন ছোৱালীক যে কেনেধৰণে কি কৰিব লাগে সেইটোৰ ওপৰত দায়িত্ববোধ কি চেপ্টাৰ 4 এতিয়া আমি চাওঁ জেন চেলেঞ্জেছ মিষ্টাৰ ৰিড Before leaving Gateshead, Jane openly confronts Mr. Reed. At the first time, she expresses ears and anger and resentment. Jane tells Mr. Reed that she does not love her and considers her deceitful and cruel. And the confrontation and Jane lives in the Gateshead's poor load school. So, ইয়াতে জেনে লগালগ কৈ দিলে যে তোমাৰ ইয়াত মোৰ নাথাকিলেও একো নাই ময়ো নিজে কিবা এটা কৰিব পাৰোঁ তোমাৰ ইয়াত মই নাথাকোৱেই বুলি অপেনলি চেলেঞ্জ দিলে কাক চেলেঞ্জ দিলে মিষ্টাৰ ৰিডক কাৰণ তেওঁ যেনেধৰণে জেনক ব্যৱহাৰ কৰিছিলে সেইটো ক্ষেত্ৰত জেনে কোনো ধৰণৰ ভয় কৰা নাই অপেনলি চেলেঞ্জ কৰি কৈছে সেই কথাটো ঠিক আছে So, psychological growth. The chapter marks the Jane's major victory and the longer remains and before injustice. এনেকৈ কৈছে এতিয়া বেলেগ জেগালৈ যাব আৰু ইয়াত নাথাকে আৰু জেনে সেইটোৱে আৰু চ' সেইটোৱে কৈছে গেটছেটৰ কথাটো ঠিক আছে জেনাৰে গেটছেট এপিয়াৰ্ছ এণ্ড অলৰেডি কেৰেক্টাৰৰ ওপৰত ডিছকাছ কৰা হৈছিলে চ' ইয়াৰ মেজৰ টিমছবিলাক আছে ইয়াৰ মেজৰ টিমছবিলাক কি আছিলে অপাৰেশ্যন মানে কেনেধৰণে টৰ্চাৰ কৰা হৈছিলে সেইটো ৰুমত আৰু ছ'চিয়েল ক্লাছ কণ্ডিশ্যন সেইটো ওলাই পৰে কাৰণ তেওঁ একো টকা পইচা নাছিলে সেইকাৰণে তেওঁক এনেধৰণে কৰা হৈছিলে জেনক আৰু চাইল্ডহুড চাফাৰিং এণ্ড দ্য চাৰ্চ ফৰ লাভ এণ্ড দ্য ৰেভিলিয়ন এগেইনষ্ট ইনজাষ্টিছ সেইটোৱে এটা চেপ্টাৰ 4টো আছিলে এতিয়া আমি বেলেগ এটা চেপ্টাৰ বিচাৰি উলিয়াম চেপ্টাৰ 5 to 10 চাম ঠিক আছে চ' চেপ্টাৰ 5 to 10ত কি আছে চেপ্টাৰ 5 আগতে বেলেগ এটা ছেটিং আছিলে টোটেলি এতিয়া চেপ্টাৰ 5টো কমপ্লিটলি ডিফাৰেণ্ট হ'ব কাৰণ ইয়াত ছেটিংটো আমাৰ বেলেগ হ'ব চেপ্টাৰ 5ত চ' in this chapter 5 Lord Schoolot Jane কি কৰে Jane leaves Gateshead arrives at Lord School and a charity institution orphan girls and school is caught and poorly supplied and strictly regulated and students suffer from poor food and inadequate clothing and harsh discipline so সেইকেইটা ষ্টুডেণ্টে ফেচ কৰিছে কোনো ধৰণৰ প্ৰপাৰ খাবলৈ একো নাই আছে কিন্তু পুৰ সেইকেইটা দেখুৱাইছে লউড স্কুলত কি হৈ আছে এণ্ড লউড স্কুল এজ এ ছ'চিয়েল ক্ৰিটিকিজম ঠিক আছে চ' দা চাৰ্লট ব্ৰণ্টে বেষ্ট অন দ্য লউড স্কুল হাৰ ওন এক্সপিৰিয়েঞ্চ ইন দ্য গোৱান ব্ৰিটিছ স্কুল চ' জেনেজ নিউ বিগিনিং লিভিং Gateshead symbolizes a fresh stage and a Jane's development. She moves from domestic oppression to institutional oppression. So এতিয়া চোৱা ইয়াৰ ডেভেলপমেণ্টটো কেনেকৈ হৈছে কিন্তু ক'ব নোৱাৰোঁ দেই বাকী চেপ্টাৰত কি হয় কিন্তু এতিয়ালৈকে অকণমান ঠিকে আছে আগৰ তুলনাত চেপ্টাৰ 7ত কি হ'ল ফ্ৰেণ্ডশ্বিপ উইথ দ্য হেলেন বাৰ্নছ চেপ্টাৰ 7ত হেলেন বাৰ্নছ নামৰ ছোৱালী এজনক লগ পালে হেলেন ইজ ইণ্টেলিজেণ্ট পেচেণ্ট এণ্ড ডিপলি ৰিলিজিয়াছ চ' হেলেনে বহুত ৰিলিজিয়াছৰ কথা কয় আৰু ধৈৰ্য আছে আৰু বহুত ইণ্টেলিজেণ্ট চ' হি টিচেছ দ্য পানিছ হেলেন unfairly she accepts punishment calmly and he cannot understand Helene's willingness to forgive cruelty Miss Temple and the superintendent of the Lord also became as an important influence of Jane ঠিক আছে মিছ টেম্পলো ইম্পৰ্টেণ্ট হৈ যায় কথা চথা পাতি আৰু জেনৰ লগত আৰু ইয়াতে কোৱা হৈছে যে হেলেন নামৰ ছোৱালীজনী মানে ইয়াৰ চৰিত্ৰটো আৰু জেনৰ চৰিত্ৰটো বহুত বেলেগ আছিলে কাৰণ জেন এজেণ্ট ফাইট কৰা ছোৱালী আছিলে কিন্তু
ফাইট কৰা মানে কি আৰু এইবিলাক কৈছিলে, কিন্তু এইবিলাক একো নকয় হেলেনে। সেইবিলাক মানে কি আৰু যিবিলাক যে যদি কোনোবাই ইনজাষ্টিছ কৰে এইটোৰ ওপৰত কমেণ্ট দিয়ে, ঠিক আছে। চ' দ্য কমেণ্টেৰী হেলেন বাৰ্নছ এণ্ড জেন ইজ অপ'জিট এণ্ড ইয়া বিকজ অফ ডেট we have already discussed, right? Now come to here. মিছ টেম্পলো এটা কেৰেক্টাৰ ওলালে দেই এতিয়া, মনত ৰাখিব। এণ্ড one second. Yeah. So Mr. Broglehar's busy slowed and publicly humiliates Jen by calling a liar. He insists that the student lives simply and practice Christian humanity, and however, Jen notices the Broglehar's own wife, daughters, and expensive clothing enjoy luxury. So religious hypocrisy. It showcases about through this the character. ঠিক আছে? But does not practice values himself. Social criticism. Charlotte criticizes people who use religion as a tool of power rather than companion, and মানে ইয়াত দেখুৱাইছে যে দিছ চেপ্টাৰ নম্বৰ 7ত যদি ধৰ্ম পালন কৰে তেনেহ'লে যে সেইটো নুবুজায় যে দামী বস্তু কিনি কাৰোবাৰ লগত ইনজাষ্টিছ কৰি নিজে দেখুৱাই ফুৰি সেইটো নুবুজায়। মানে চেল্ফি এটা লৈ ঘূৰি ফুৰি বা মানে অভাৰ ইউজ কৰিছে, মানে একো নাই কৰক কিন্তু অভাৰ ইউজ কৰিছে চ' সেইটো দেখুৱাইছে মানে ইয়াত। কাৰণ চবেইতো দামী বস্তু এটা কিনিব, কিন্তু সেইটো নহয় যে মানে সেইবিলাক কিনিয়ে যে মানে দেখাই ফুৰিব, এনেকুৱা হ'ব নালাগে। মানে এনেকুৱা ধৰণে ক্ৰিটিচাইজ কৰি চাৰ্লট ব্ৰণ্টে সেইটো লিখিছে ইয়াত চেপ্টাৰ নম্বৰ 7ত। নাও কাম টু দ্য চেপ্টাৰ নম্বৰ 8। চেপ্টাৰ নম্বৰ 8ত কি হ'ল? চ' মিছ টেম্পল ইনভেষ্টিগেট Broglehar's accusation against Jen and sharing the Jen's story, speaking Mr. Rowlett and publicly declared Jen innocent. After the first time Jen experienced justice and recognition, so the commentary restoration identity moments helped heal up the emotional wounds and created by Mr. Reed's false accusation in terms of the justice, unlike gets its load and eventually provides in the fairness of truth. Now come to the chapter number 9 and 10. Typhus epidemic and Helen is dead. So হেতুৰ সময়ত টাইপাছ নামৰ বেমাৰটো এটাত একদম সম্প্ৰসাৰিত হৈছিল। মানে সেইকাৰণে বহুত মানুহ মৰিছিল, ষ্টুডেণ্টো মৰিছিল, ছাত্ৰ ছাত্ৰীসকলো মৰিছিল, আৰু হেলেনো তেতিয়া মৰিলে লগত স্কুলত। চ' সেইটো সময়ত বহুতো কন্দা কটা হৈছিলে। চ' হেলেন বাৰ্নছ অলছ' ডায়েড ইন দ্য টিউবাৰকিউল'চিছ এট দ্য টাইম। অ'কে, টিউবাৰকিউল'চিছত মৰিলে, ঠিক আছে। চ' সেইটো মানে পূৰা ভাবিছিলে যে জেনে হেলেনৰ ওপৰত, কাৰণ তেওঁ বহুত ভাল পাইছিলে, একদম বহুত নিজৰ ক্ল'জ ফ্ৰেণ্ড আছিলে। কিন্তু কি কৰিব আৰু, উপায় নাই, তেওঁ মৰি গ'ল। সেইটোৰ ওপৰত তেওঁ বহুত ভাবে, ঠিক আছে। চ' ইয়াৰ কমেণ্টেৰিটো চাওঁ। টাইপাছ এপিডেমিক ৰিভিলছ দ্য Broglehar's failure, leads the school's reforms. এতিয়া চেপ্টাৰ নম্বৰ 10 চাওঁ। Jen becomes a teacher. So finally now Jen becomes a teacher. Okay. So after the epidemic and the load improved significantly, and the remains of the 8 years and the 6 years as a student, 2 years as a teacher. 6 years as a 6 plus 2. 2 years as a teacher. 6 plus 8. How many years? 6, 7, 8. Okay. So the Miss Temple continues to guide and development, and the Miss Temple is in the marriage and lifts load. Jen feels restless and
She decides to seek a new life and advertise a governance position. And decision eventually leads to her tone-filled hole. Commentary as a growth maturity by the Jen and a self-discipline, moral adjustment. সেইটোৱে দেখুৱাইছে এতিয়া বেলেগ চেপ্টাৰ চাব যাওঁ ইমান মানে চিম্বলকেইটা চাই থাকিলে দেৰি হ'ব এতিয়া নেক্সট চেপ্টাৰ নম্বৰ 11 টু চেপ্টাৰ নম্বৰ 27 অ'কে সেইটো চাব যাওঁ চেপ্টাৰ নম্বৰ 11 টু চেপ্টাৰ নম্বৰ 27তনো কি হ'ল চৰি চেপ্টাৰ নম্বৰ 11 টু 27 এতিয়া 11 আৰু 12 চাই লওঁ ঠিক আছে So কি হ'ল after leaving Lowood Jen accepts a position tone-filled hole and becomes a governess and to Adelaide's Barnes and lively Branscourt and Jen is welcomed by the housekeeper Mistress Firefax Mistress Firefax তেওঁ আদৰণি জনায় আৰু tone-filled comfortable but somewhat lonely comfortable feel কৰে তেওঁ কিন্তু অকমান lonely feel কৰে তাতো Jen enjoys greater freedom than had Lowood, but lacks longs for excitement and wider experience of life. So commentary, independencyship for pastime and Jen earns own living money and controls her future and enjoys the personal freedom. আগতে পইচা নাছিলে এতিয়া পইচা পালে Chapter number 12, first meeting with Rochester. এতিয়া প্ৰথমতে ৰচেষ্টাৰক লগ পাইছে While walking near Tonfield, Jen encounters with a mysterious horseman. This the horse lives in ice and falls, and the stranger, Jen helps him. The stranger, later the Edward Rochester, master of the Tonfield Hole. Commentary, romantic symbolism at the prom of the horse symbolizes and the Rochester's vulnerability and the beginning of their relationship. Okay. Now come to chapter number 13 to 15. Yet কি আছে Jen notices the strange ladder in Tonfield and Mr. Perfect claims belongs to servant named the Graceful. One night Jen hears unusual sounds. She discovers Rochester's bed curtains on fire. Jen extinguishes the flames and saves Rochester's life. Rochester thanks her warmly but refuses and explains the mystery. Commentary, Gothic mystery. The question arises, who caused fire and who graced the fool? Fire symbolizes the passion, danger and hidden emotions. Okay, so 16 number, chapter number 16 to 18 এতিয়া চাওঁ আমি Balance Ingram episodes. Balance Ingram episodes. Commentary, Rochester invites wealthy guests to Tonfield. Among is the beautiful Blanche Ingram. Blanche openly forts Rochester and Jen believes that Rochester is intense Mary Blanche. She suffers silently because she has fallen into love him. Him means Jen, okay. Class conflict, Jen believes that the marriage between herself and Rochester is impossible because she poor, she is governess and the Rochester is wealthy. Okay. So the balance as contrast and balance represents beauty, wealth and the social privileges. Okay. So now come to the chapter number 19, Fortune Teller Scene. A mystic gypsy woman visits Tonfields, offers tell fortune. As asked to see Jane privately, the gypsy reveals remarkable knowledge about Jane's feeling. Later Jane discovers the gypsy was actually Rochester in disguise. Commentary, Rochester motive, Rochester wants to discover Jane's true feelings to her, test her emotion, understand her character. The emphasis, the appearance versus reality. We have already know the guy, okay, the Rochester, how is his look like that. Now come to the chapter number 20 to 21. Masonic attack. Mason means who is the Mason? Richard Mason arrives unexpectedly from Jamaica. Okay, he's from Jamaica, and Rochester becomes visibly disrupted. The night Mason is violently attacked and locked room. Jane helps Rochester care for wounded man. Again, Rochester refuses to explain what happened. So the commentary, increasing the suspense.
The attacks and defense of mystery. Why does mystery Rochester fear Mason? Who attack him? So because of that they have in the two relationship. So কিবা এটা কাৰণ আছে ন কেলৈ এনেকৈ হ'ব কেলৈ তেওঁ বৈ গাব মই এতিয়া দৰা হওক মই এতিয়া ছোৱালীজনী আহিলে মই কেলৈ বৈ গাম কিবা এটা উইদাউট এনি ৰাইম ৰিজন এটা তেনেকুৱা হৈছে মানে ইয়াত কুৱেশ্যন নম্বৰ 22 to 20 চেপ্টাৰ নম্বৰ কুৱেশ্যন নম্বৰ 22 চেপ্টাৰ নম্বৰ 22 to 23 প্ৰপ'জেল চিন এতিয়া প্ৰপ'জেল চিন after the returning of the from Gat's head where mysterious Reed dies mysterious Reed dies okay mysterious Reed dies সেইটো মনত আছে কেৰেক্টাৰটো আগতে যে ওলাইছিলে চেপ্টাৰ 1ত and Jane learns that Rochester seems ready to marry Balance okay and Rochester tells Jane he will soon marry and that he must leave Thornfield. Jane becomes emotional and admits her feelings. Rochester then reveals they love Jane and asks to her marry him. Jane accepts commentary equality. Okay, Jane insists that she's Rochester equal. She declares that they are equal in spirit and humanity despite differences in wealth and social class. They miss the love requires equality. The idea becomes the one of the novel's central message. Okay, that is very important in the chapter number 21. Okay, chapter number 21 to 23. Now come to the engagement period, chapter number 24 to 25. So Jane and Rochester prepare for marriage, and Rochester wants to buy expensive gifts and dislike the excessive luxury and strange events they continue. And a mystery woman entered Jane's room. The wedding veil is torn. The mystery surrounding Thornfield and the grows darker, and commentary warning of the signs and the evil symbolizes danger, separation, and the future disaster. So chapter number 26, interrupted wedding. So when Jane and Rochester arrives at church to be married, the ceremony is interrupted. A lawyer reveals that Rochester is already legally married. Richard Mason confirms the accusation. The wedding is stopped immediately. Okay. So the commentary collapse of the romantic dream. Everything Jane hoped for suddenly disappears. So the chapter marks the climax of the Thornfield story. Theme is the truth is eventually emerged despite attempts to hide it. Okay, তেওঁ লুকাব বিচাৰিছিলে বাট হয়তো ওলাই পৰিলে সো এতিয়ালৈকে যদি ভিডিঅ'টো চাই আছে মোৰ লগত তেন্তে প্লিজ লাইক কৰি দিব চেনেলটো থ্যাংক ইউ এণ্ড চেপ্টাৰ নাম্বাৰ 27 বেছি নাই আৰু বাৰ্টা মেছন ৰিভিলেশ্যন So summary, Rochester reveals that the truth, his wife Bertha Mason is alive. Okay, she suffers from severe mental illness and has been kept hidden in Thornfield under the grass foliage supervision. So Bertha started the fire and attacked Mason. Tore Jane's wedding veil. Rochester backs Jane to life despite the legal obstacle. Jane refuses and decides to leave Thornfield. So already গম পালে এতিয়া তেওঁ Thornfield এৰি যাব commentary Jane's moral victory Jane's principle over passion although she loves Rochester deeply she refuses to violate her moral beliefs Bertha Mason Bertha serves several symbolic functions Rochester's hidden past and the dark secret Thornfield the gothic figure of the madness and confinement Theme is the morality versus desire. Okay, so morality is whom? Jane. Desire is whom? To? It was Rochester. Okay. Jane sacrifices personal happiness and pressure for integrity. Okay, ethics, integrity, like that you can see. Major themes of the Thornfield: love and equality. Jane in this emotional and spiritual equality. Appearance versus reality. Nothing Thornfield is exactly what it seems conflict. Okay. So Jane struggle with the difference well in status. Morality versus passion. Not only morality. Okay. So
So the Jen must choose between love and the principle. Okay. Female independence refuses to become a dependent upon her sister. So সেইটোৱে বস্তুটো ইণ্টাৰেষ্টিং লাগে ইয়াত কাৰণ তেওঁ অনলি এটা ওৱান ছাইডৰ কাৰণে ষ্ট্ৰাইভিং কৰা নাই গোটেইটোৰ কাৰণে চাৰিওদিশে ষ্ট্ৰাগল কৰিছে ইম্পৰ্টেণ্ট অফ দ্য চিম্পল Thornpill hole represents the misty desire and hidden secrets. Fire represents the passion, danger, and the transformation. Bartamation কি signify কৰে representation represents the hidden and the uncontrollable process of beneath civilized society. Torn the wedding veil represents the destruction of the Chinese romantic dream and Rochester's horseful symbolizes beginning of their relationship. Okay. So important point Rochester Gothic hero, Thornpill Hall Gothic setting, graceful appearance of the source mystery and the balancing gram, class and the best rebel. Fortune the terror scene, appearance versus reality, Masonic attack, Gothic suspense, proposal scene, equality of love. ঠিক আছে Now come to the chapter number 28 and 29, Janice escape. After the discovery of the Rochester's secret, why Janice leaves Thornpill, Thornpill Eyre delay. She travels aimlessly and soon runs out of money and the hungry, exhausted and homeless and wanders and across the moors. Several people refuses to help her. Finally, she collapsed near a house called the Moor House. Marston. The inhabitants rescue her, provide shelter. So the commentary, Janice's moral courage and the sacrifice, love, comfort and security. So symbol of the Morris house, freedom, isolation, spiritual testing and the self-discovery. Chapter number 29 to 30, Rivers family. That's very important. Janice cared for St. Rivers, Diana Rivers, Mary Rivers. Okay, initially they knew nothing about her identity, but also Jane gives the false name Jane Elliot. And gradually the Rivers family becomes deeply attached with his daughter, and Diana and Mary especially provide the friendship and the affection, and Jane has long desired. Commentary contrast with Thornpill apart passion, mystery and romance. And a more house offers peace, family affection and intellectual companionship with his two other, Diana and Mary. The PDF represents the Diana and Mary, positive example of the educated woman, okay, and also relationship with the Jane and based on equality and the mutual respect with his two other. Now come to the chapter number 32, Jane as a village teacher. Summary. St. John finds Jane as a position of teaching poor village children. Although the school is humble, Jane performs her duties and faithfully. So she gains satisfaction from helping others and earning an honest living. And commentary. Humility independence. The PDF emphasizes that Jane accepts simple work without complaint, unlike balancing gram. Jane values so character, service and the self-respect, ঠিক আছে, more than wealth and social status, spiritual growth. The period helps Jane develop strength and the independent and romantic attachment. ঠিক আছে, নিজে তেওঁ ডেভেলপো কৰিলে, চব কুছ হৈ গ'ল এতিয়া. নাও কাম তোৰা চেপ্টাৰ নাম্বাৰ 33, ডিস্কভাৰী অফ ইনহেৰিটেঞ্চ. Jane learns that the uncle of Jane Eyre has died in the fortune of the এইটো to ইমান মানে fortune আছিলে and soon afterward the discoveries of even greater surprise. St. John, Diana and Mary Rivers are actually her cousins. Okay. Instead of keeping all money, and Jane divides inheritance and equally among four cousins. So it is also, অবিশ্বাসযোগ্যভাৱে কেনেধৰণে সিহঁতে ৰিউনিয়ন হয় সেইটো ভাবিবলগীয়া. কিন্তু দেই কমেণ্টেৰিজ চাওঁ, fulfillment of Jane's desire, thoughts of the novel 6, independence family. So she gains both importance of inheritance as well as her striving of their survival. Okay.
Jane is no longer economically dependent on anyone. For the first time, she is financially secure, is socially independent. Okay. Moral character, sharing inheritance, demonstrates Jane's generosity and a sense. Okay. Now come to the chapter number 34, 35. S.T. Jones' proposal. S.T. Jone propose কৰিব চাগে চাওঁ কি নহয় S.T. John plans missionary work in India. He asks to Jan to accompany him. Eventually, he proposes marriage. However, his proposal is not based on romantic love. He wants to Jan because she is intelligent, she is disciplined. She would be useful in missionary work. Jan agrees to help him but refuses marriage. S.T. John repeatedly pressure her to accept. Commentary: S.T. John reverse intelligent, self-control and ambitious and religious. Because of that proposed by the S.T. John. Okay. মানে সেইটো বিয়া পাতিবৰ কাৰণে প্ৰপ'জ কৰা নাই ঠিক আছে ৰোমান্টিক চেঞ্চত কৰা নাই yet he is also emotionally caught and rigid, excessively demanding. Unlike Rochester and S.T. John value duty above all human emotion. ঠিক আছে love versus duty. এতিয়া জেনষ্টেন্স মৰেল ষ্ট্ৰাগল সেইটোকো আছে অ'কে ঠিক আছে now come to the this part once again chapter number 36 to 38. Okay, chapter number 36 and 38, this is the last. After the hearing of the Rochester mystery was cold, Janice immediately leaves Moore House and travels toward Tonville. Okay, and when she arrives, she shocked to discover the Tonville hole and been destroyed fire, and she learns the tragic story from local people. So the fire completely changed the Rochester's life. Okay, at the end of the old Tonville views that the destructed Tonville symbolically, and Tonville represented sacred lies, hidden guilt and moral confusion. So totally dhonko hol Rochester life to ঠিক আছে and the destruction of the removes and barriers and preventing Janice the Rochester's true union, symbol of purification. Fire is the cleansing force and old corruption and situation and destroy it before a new beginning becomes possible. Okay, এতিয়া মানে লাভ ৰিলেশ্যনশ্বিপ ষ্টাৰ্ট হ'ব কাৰ আৰু কাৰ মাজত আমাৰ ৰচেষ্টৰ আৰু আমাৰ জেনৰ মাজত লাভ ৰিলেশ্যনশ্বিপ বণ্ডিং ষ্টাৰ্ট হ'ব আৰু বিয়া পাতিব ঠিক আছে চ' টনভিল পয়াৰ চামাৰী কি হয় Bertha Mason escapes from her room and during the night and she sets and Tonville hole on fire and Rochester risks him life trying to rescue. Okay, and everyone is building and most occupants and escape safety. However, Bertha refuses to rescue and climbs onto the roof. হ'লেও তেওঁক বচাব নোৱাৰিলে ঠিক আছে চৰি এইটো হ'লেও তেওঁক মানে বচাব নোৱাৰিলে ঠিক আছে এতিয়া Bertha Mason is dead. During the Bertha's climbs onto the roof সেনেকৈ ডেথ হৈ গ'ল আৰু এতিয়া ইয়াত ওলাই পৰে যা গথিক ইলেমেণ্ট ঠিক আছে বিকজ অফ হিজ ডেথ ইজ চিম্বলাইজেছ এজ এন গথিক ইলেমেণ্ট Now come to the chapter number 37, reunion. Jane travels Pardon Manor and there is finally meets Rochester again and Rochester is finally believes Jane is only a dream. So Jane is him so finally he meet with to other relationship. Okay, and the Rochester is possessed and well and power and Jane possessed neither. So Jane has money and Rochester has lost much of his power. Okay, the imbalance of the existence and disappeared fulfillment of Jane's quest, self-respect, independence and moral principle. Now come to the marriage. Jane aspects marries quietly and happily. So ideal marriage, honesty, equality and mutual respect and genuine love with to other. Okay, contrast between relationship and problem. Rochester and Bertha
Now come to the conclusion of this chapter. Okay, guys. So 38. The novel concludes the Jan and is narrating of the married life. The sisters gradually regains the partial sight and enjoy and happy marriage and reflects the peaceful and fulfillment of his escape in the end of the brief references of the ST and John Rivers continuing his missionary work. Gethet childhood suffering. এইটো আমি চাওঁ যেতিয়া কেনেকৈ হ'ল বস্তুটো গেটছত কেছে চাইল্ডহুড চাপৰিং এণ্ড লগতে কি হ'ল এডুকেশ্যন ডিচিপ্লিন টৰ্ণফিল্ড লাভ টেম্পটেশ্যন মোৰ হাউচ স্পিৰিচুৱেল গ্ৰ'থ এণ্ড পাৰ্ডেন ফুলফিলমেণ্ট অফ দ্য মেচুৰিটি দ্যাটছ ইট of the whole chapter the summary. Okay, at the end of the Jan possess the love, family independence, self-respect, financial security, spiritual maturity. Okay, major themes of the third end equality in the marriage. The final marriage is successful because of the neither partner and the dominance which is to other. Okay, so redemption, the sister is morally transformed, the independence, spiritual growth. Okay, that's it. The signify. Now come to the symbol of the purification. Brontë is that it is a symbol on the purification, and the fire is also purification of this, the dark side of the before the মানে নতুন বস্তুটো আৰম্ভ হোৱাৰ আগতে বস্তুটো সেইটো ধুই লোৱাৰ নিচিনা হৈছে মানে সেনেকৈ প্ৰতীক হিচাপে বুজোৱা হৈছে ঠিক আছে জয়কেইটা so now come to the central theme of the novel. What is the central theme of this whole novel and the whole chapter? Quest for identity. That means the most important theme of the novel Jane Austen is search for the self throughout the novel, and the Jane asks who I am, where I am belong. Okay, and the who I am and I to remain myself. Development and the Gat's head and the Lowood and Thornfield all are সেই সকলোবিলাকে বস্তুটো বুজায় কেনেধৰণে সি নিজে ৰিচিভ কৰিলে ঠিক আছে এণ্ড দ্য ফেমিলি ইণ্ডিপেণ্ডেঞ্চ কেনেধৰণে ইণ্ডিপেণ্ডেঞ্চ নিজকে কৰিলে ভিক্টৰিয়ান ওমেন ৱেৰ এক্সপেক্টেড ডিপেণ্ড অন ফাদাৰ্ছ মানে তেওঁলোকে নিজৰ পিতৃ মাতৃ আৰু হাজবেণ্ডৰ ওপৰতহে ডিপেণ্ড কৰিছিলে কিন্তু এনেধৰণে ডিপেণ্ড কৰা নাই জেনে কাৰণ নিজে তেওঁ ফাইনেন্সিয়েল চিকিউৰিটি উলিয়াইছে মৰেল চিকিউৰিটি উলিয়াইছে এভৰিথিং উলিয়াইছে মানে নট অনলি ফৰ ইকনমিক গ্ৰ'থ ঠিক আছে এণ্ড দ্য লাভ ভাৰ্চেছ অটনমি মানে বস্তুটো লাভ ভাৰ্চেছ অটনমি মানে কি আৰু জানে আৰু লাভটোতো জানে লাভটো কি আৰু autonomy Janice desires the love and refuses to lose herself. The central question of the how can woman love without sacrificing her identity. Okay, so Rochester loves Rochester deeply, Jane deeply, so yet him the when remaining the violate of the principle. St. John offers duty without love, and Janice rejects this as well, and the conclusion John is the love self-respect. Okay, social class. Victorian society was divided by wealth and status. ঠিক আছে it is also showcases about this in the get it and the religion and morality is also one of the part because if you see in the novelist perspective in the Helen Burns and you can the মানে হেতু লিখিব পাৰিবা যদি ক্লাছৰ ওপৰত প্ৰশ্ন আহে হেলেন আৰু তাৰ ক্যাৰেক্টাৰটো কেনেকুৱা আছিল জেনৰ এণ্ড এডুকেশ্যনৰ ওপৰত চাওঁ কেনেকুৱা আছিল টিম হিচাপে কেনেধৰণে কনফিডেন্স মানে ডিচিপ্লিনত কেনেধৰণে গ্ৰহণ কৰিছিলে এণ্ড গটিক মিস্ত্ৰী চাওঁ যদি বাৰ্টা মেছন অ'কে হিজ কেৰেক্টাৰটো মেনশ্যন কৰিলে হৈ গ'ল এণ্ড ইকুৱেলিটি অফ মেৰেজটো চালে যদি চাওঁ তেনেহ'লে লাষ্টৰ চিনটো 38 চেপ্টাৰ নম্বৰ 2 আৰু কেনেধৰণে গ্ৰ' হৈছিলে সেইটো মেনশ্যন কৰিলে হৈ গ'ল এণ্ড ছেল্ফ ৰেচপেক্টটো যদি চাওঁ এগেইনষ্ট দ্য মিষ্টাৰ ৰিড মানে জেনৰ কথা লিখিব লাগিব কেনেধৰণে নিজকে গ্ৰ'থ আপ কৰিছিলে স্পিৰিচুৱেল গ্ৰ'থটো যদি চাওঁ আমি লৱাৰ স্কুল টৰ্ণফিল্ড স্কুল আৰু হেলেন লগ পাই তেওঁৰ স্পিৰিচুৱেল ডেভেলপমেণ্ট কি হ'ল আৰু কেনেধৰণে ভাবে সেই সকলোবিলাক ইয়াত সামৰি লোৱা হৈছে ঠিক আছে এতিয়া আমি চাম চিম্বলিজম ঠিক আছে চ' ৰেড ৰুম এটা চিম্বল হিচাপে ইউজ কৰা হৈছে ৰেড ৰুমটো কেনেধৰণে ভয়ানক আছিলে কেনেধৰণে আৰু ফায়াৰ এণ্ড আইচ ফায়াৰটো জুইটো এটা চিম্বল হিচাপে ইম'শ্যন ডিষ্ট্ৰাকশ্যন এণ্ড দ্য টৰ্ণফিল্ড এণ্ড পিউৰিফিকেশ্যন হিচাপে ইউজ কৰা হৈছে ঠিক আছে এণ্ড দ্য টৰ্ণফিল্ড হ'লটো আমি চাওঁ এজ এ চিম্বলিক মিনিং হিচাপে ইউজ কৰা হৈছে টেম্পটেশ্যন গটিক ছেটিং অ'কে এণ্ড দি চেষ্ট্ৰান ট্ৰী সেইটো গছটো ইউজ কৰা হৈছে এজ এন দ্য ইভেণ্ট এণ্ড দ্য স্প্লিট অফ দ্য চিম্বলিক মিনিং হিচাপে ইউজ কৰা হৈছে অ'কে ইট ইজ দ্য
foreshadowing the separation, okay. And the bird চৰাইটোক হিচাপে ইউজ কৰা হৈছে symbolic meaning হৈছে freedom, escape মানে য'তে ত'তে উৰিব পাৰে সেইটোৱে আৰু and